Tɛt malä. Cä yɛ ner yɛn diaal, tämɛ network dee jiäk ɛlɔ̱ŋ. I don't even think wä kuɛ rɔɔdɛ connect. Kä duundɛ kuɛ lät ɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t. Ɛn jɛ nɔ. Yɛn tämɛ kua wä kuayɛ connect kɛ telephone dɔ̱diɛn cɛ rɔ connect. Ai, tɛt malä, a tämɛ yɛn ɛ tɔ̱tɔ̱, mi liɛŋ, kɛ tämɛ cɛ ŋa däŋdun cɛ nɛn. Mi liɛŋ, dee yɛn mɛ lar amäth. Telephone tekɛ ta̱a̱ mi di̱i̱t. Okay, okay. Okay, cɛ gɔaa. Ɛn thaban, cɛ bi jäny ɛlɔ̱ŋ, go̱o̱rä wä biɛ cärkɛ mi la lätdä ni wän. Ɛ ɣän ni mi liŋ yɛn a gɔaa. Dee yɛn a share. Ɣän thilɛ good news ti dɔ̱ŋ bekä. Njɛnɔ. Ciɛ min dɔ̱ŋ cia liŋ kä news. Gua̱n ti kɔ̱kiɛn ɣän wä run tekɛ message mi cä gɔ̱r. Ɛ ɣöö yɛn gaat Nuääri cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ Panyijiar. Mi lar nɔmɔ kɛ jɛ. A jɛn ci nɛn cä gɔ̱rä. Ni wä run ɛlɔ̱ŋ, kä ca ŋä moc kɛ message. A ɣöö te kɔn kɛ gaat, ti la gaat duël gɔ̱rä. Kɛnɛ nɛy tin la wä kä Jubɛ bi wä cian kɛ ŋuak, a la trader i̱. Ca kɛ näk i̱ ja̱a̱n. Nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛ dhɔl. Ti tiɛni. Kuay lɛ kui̱ ɣöö mi te rɛydiɛn kɛ nyier. Kiɛ män kenɛ ni jɔɔy ɛ gɔaa. Ɛ sad news. But nɛmɛ jɛn gua̱a̱th te community dan thi̱n ɛ walɛ. Canɛ ca kuɔn canɛ kɛ bi bɛl ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö yɛn mi ŋäc yɛn ɛ ɣöö te na ko̱o̱r. Ɛŋu ŋu na kɛ ja̱l ɔ. Canɛ kɛ bi bɛl. Ku min canɛ bi bɛl ikɛ. Nɛy ti kɔn te kä Jubɛ. Kua nɛ kɔn kua use la human shield. Ji̱n mi ken yɛ mi understand. Ɛ mi lot nɔmɔ jɛ ɣöö iŋa kuɛn a use la human shield. Nɛmɛ one of them. Te mɛ nɛ kɔn jiök kɛ lia̱a̱ kɛ wä jiök kɛ kä Jubɛ tɔ̱ kɛ kumɛ. Nɛ kɔn li̱w kɛ ni ciaŋ. Ciɛ mɛ ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛy da̱ŋ bädäk cakɛ nä. Kɛ rɛy juɔkä nɛmɛ pay wä one by one kä Nasir. Kɛ wä jiɔkɛ kɛ gat wä juaak kɛnɛ wur mi cɔal i̱ Nhial Ba Tua̱a̱ŋ. I̱ ti ɣɔw kɛ kumɛ. Ɛ tämɛ nɛy ti jiɛn da̱ŋ ŋuan te wi̱c. Ti la dholi duël gɔ̱rä. Mi ni ɛ wec mi cɔal i̱ wec ɛ cɔal ɛ wec naan i̱ puc. South Sudan ɛ wecdan kɔn diaal kɛɛl. Ka dee ti cier kɛ tɔr dee ka tuɔɔk. Nɛy ti ji̱l kɛn ti kulɛ wee kuaŋ lɛ jiɔk kä Jubɛ. Inɛ nɛy kɔn imɛ ti nɛy thi̱n ɛ i̱ ɛ kumɛ ben i̱ yɛn. Ca bo̱o̱diɛn ɛ päär tɔ̱rɔ ŋäni nɛn kɔn ŋäni yiër ti cärɛ tɔ̱rɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p Libya. Gari wec indiɛn. Wur cɔal i̱ Kuɔŋ Daniel. Thanyɛ ni warɛgakni kä Jubɛ. Ram mi lo̱o̱ jɛ. I̱ bɛ ben kä Jubɛ, Jubɛ tɛ wei. Ba bok ri nhial. Ci mɛ la̱t kɛ nhial ba tɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ kuaŋ cuɔr alɛ. Kɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Kɛ Riek Bim. Mëë ti na ko̱r. Ca i̱ go̱r wä ba governor i̱ ba January. Special kä Makal kɛnɛ Bor. Ko wä te, ko wä te na, I mean, mëë te wä kɛ mal. Mëë wä te wä kɛ mal. Ca general i̱ Nuääri. Ca kɛ go̱o̱r bakɛ yuɔth thɔŋä. Ban mi te wä kɛ ko̱r bakɛ wä kuany. Ci kɛ jua̱a̱y. Bakɛ bi yuɔr rɛy nɛɛnikiɛn kualɛ jiön na rɔɔdun. Yɛn nɛy ti kɔn la wee. Kɛ yɛn nationalist. Ɛ jɛn na̱a̱c nɔl nɛmɛ. Ɛ jɛn wee nɛmɛ. Wee mi ba nɛy ti jiäli kɛn. Ala traders. Tajier. Wen kɛn kɛ wee wa kuak, wa kɔk kɛ wee ba bɛ kuak rɛy wei. Ba kɛ käm ni kɛn diaal ba kɛ nä. Ikɛ Nuääri. Kɛnɛ dhɔl inyin tiɛɛni te gaat duëël gɔ̱rä. Yɛt tɛ tiɛɛn nyuurä kä Jubɛ. Inɛ mɛ i̱ wei. Mäni yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal kɔn te raar. Ɛ i̱ ɣän i̱ tɛkɛ kumɛ mi kuath support mi cɔal i̱ SPLM nɛmɛnɛ, SPLM nɛmɛnɛ i̱ kɛ wee South Sudan. Ɛ jɛn South Sudan nɛmɛ. Ɛ jɛn South Sudan. Ɣän cä yɛ warn how many time? Lar wec Nuääri. Wuni mɛ te kɔn thi̱n ɛ ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn te kɔn ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ. Bɛ ŋuɔ̱t ci kɔn understand. Mi ci na li̱w in cäŋ ɛmɔ. Banɛ bɛ wiee kɛɛl kɔn diaal. Kä gua̱a̱r nan kiɛ nan li̱w. Cien temɛ pen kɛ na association ni pen kɛ na ti dee la̱t. Ci kɔn nɛy ti te raar. Ɛ mi ka̱n ɛ lar kuäär Nuäär community. I̱ ca nɛmɛnɛ i̱ ca dee lät. Kɛnɛ kɔn tin kä tin ku thuk thɔw jiäämɛ. Yɛn kar Jubɛ. You are responsible. Kɛ lia̱a̱ nɛn kɔn. You are responsible. Kɛ ci nɛ kɔn dee lia̱a̱ la wä ji̱. Cien tämɛ mi tɔ̱ kɛ kumɛ puc cieŋɛ dan mëë ci nɛ ruac kɛ dhɔl kä Nasir. Mäni dhɔl kä Panyijiac ci nɛ ruac kɛ kɛ yɛn, Ɛn ram mi dee wee kɛ direction Jubɛ mɔ kiɛ wee kɛ ni la go̱rɛ kɛ bia kɛ dup diaal bia ga̱. But bia ŋot kɛ mi yat na telephone ni cien tämɛ nɛmɛ wä tuɔɔkä nɛy ti. Wec Nuääri nɛy ti kualkɛ ni rɔɔdiɛn. Kualkɛ ni rɔɔdiɛn kɛ ɣöö duɔ̱p diaal ca kɛ ga̱k ci nɛy ruac kɛ kua̱r White Army ni diaal. Amäni dɔ̱ŋ mi tɛkɛ general ti liɛŋ kɛ nɛy gaari. Ɛn ni direction mi wäkɛ kui̱ ja̱a̱ni cuɔr na pen cuɔr na dho̱k thi̱n. Nɛ kɔn la kua̱r White Army liɛŋkɛ nɔmɔ ret kɛ bum. Although bɛ wä te nɛy ti kɔn te kä Jubɛ ba na yua̱t telephone. No, beni yɛn, beni yɛn. Nɛy ti kɔn te kä Bor, ɛ beni yɛn, ɛ beni yɛn. Riek Gai Kok, ɛ beni yɛn. Ɛ wur bi cual kɔŋ cuɔr a lɛɛr, ɛ beni yɛn. Bi na liaw jɛ därä. Niɛmɔ ci na liaw jɛ ɔ bikɛ biɛt. Ba wen nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ a i̱ ɣöö. Kä kɛn cual kɛ na kɛn kä Jubɛ. Wuni wec Nuääri. Lɛ mi canɛ bi guiy ɛ gɔaa. Jɛn thuɔ̱kdan ɛ lɛm lɛm ɛnɔ. Duŋ mi ku telephone rɔɔdɛ lɛ connect. Dhol nan cual Kusa Boy. Min te kä Ethiopia. La lia̱a̱ li̱w kɛ nɛ kɔn, mɛ ci li̱w kɛ nɛ kɔn walɛ kä Panyijiarɛ. Ɛ jɛn exactly mi cɛ kɔn wuɔn kɛ kɛ. Ɛ kɔn jiɔ Nuääri. Ɛŋu thuk kɛ na lɛm lɛm ɔ. Duŋ ŋäc kɔn ɛ wee kɔn Nuäär, kɔn Nuäär ɛ kɛl. Kar ci na dee thuk jiäk nɛ. Ɛn cä ɣɔn ɛ wee bä yɛ wuɔn wur mi cual Riŋ. Wur mi cual Riŋ Tɛc Mabor. Cɛ Salva Kiir cɛ jiö, cɛ Bol Mel cɛ jiö. Ɣän go̱o̱rä mäc, go̱o̱rä mäc, go̱o̱rä yio̱w, go̱o̱rä a yiëë duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣän ci duŋdä wä thi̱n kɛ Nuääri. Okay, telephone ɛn ci rɔ connect. Nɛmɛ jɛn exactly mɛ ci dhol mɛ jɛ lat jaari. Banɛ dhiec ni wanɛ mɛ walɛ. Banɛ wäl ni wanɛ mɛ run. Now nɛy ti jiɛn aŋuan kɛ cieŋ kɛl. Kä wa tɔk kɛ Nuääri ti kua̱r kä Jubɛ. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär bɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. Ɛ cäŋ mi ci tha̱a̱ŋ kɔn ŋot kɛ ken kɛn ni jiɛ. Ɛ ken kɛn ni understand. Nuäär ɛ kɛl. Yɛn ŋuɛ̈tni. Whether yɛn ŋuɛ̈tni nyier kiɛ yɛn ŋuɛ̈tni wuni. Ŋa̱c jɛ wä dhɔran tɛɛr yɛ. Go̱r wä banɛ rɔ käp kɛɛl ɛ bum. La la̱r yɛ cuɔr bi lɛ ciɛ ri̱i̱t di̱i̱t. Ri̱i̱t di̱i̱t ca dhɔran ya kɔak. Kɛ kuän. Ba Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär bɛ ben raar rɛy ri kä nɛmɛ. A dhɔl kɔn kä Panyijiarɛ walɛ. Ɛ kɛ li̱w kɛ mal. Wut la bum lɔcdɛ. But mi la gɔaa ɛ ɣöö wut mi cɛ li̱w ko̱o̱r. Wut mi cɛ li̱w ko̱o̱r. Ci mëë ci kɛn ɛ lar ɛn dhɔl ɛ ɣöö kɔn ɛ wal ɛ bakɔ li̱w ko̱o̱r. Ken yɛn ɛmɛ nɛn ɛn kɛ luk ruacɛ kɛ ruac ɛmɛ. Cäŋ cakɛ ni ɛ la kuɔr. Kuɔ gaŋ ni wec nuɔri. Ba nuɔr ɛ kɛl. Nuɔr bɛ ber a rɛy ri kɛn ɛmɛ. Cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ pany jiäär.